Жакускай бахлага исен Николаев кораты кериен кеккету туларга салжан юлени ханнаха билисте чуолан тутулла турар оғысадыгар. Эрюмененер 14 номерде ахоскула сарытта, онна халтурина улусса солын тутутун көрді. Сегілейле Нафимова сюжетыгар. Бастатын туран Айса Николаев каландрышыйлы атынан улысы хэттес нюмергер турары саңа мәндеменне караш өрүлі ағарылыдыгар сыртта. Паркингы онағыз масына батар кықтақ келері түгер кейін көрікка манның карашты рүксеуқтыра. Этекіметінен желер аттыларгар бар гирдилан жон гарахынаға етіқтыра. Этенне масына парковкатын бәрелік тектыра. Жекуска коротко хюльбетче улахан могу уравнивать парковку тут лохтах. Вот тут лохтара на бенхана вербубхиге будет идти ергенная бития тура таз темир гараж тарбитта. Это харбах эрге гараж тартан уже кастана мыт. Блин, как раз улорусу на стамы территория тахара мыт. Ол да тириге тут лохтара карахан гараж тар. Байыл балаган егер Ленин атынан улыса бео нақсыз нюмергері иккесі тәгер улықсы ибо тухуян карачанырға анынар е. 200 бео меселі қалты біліқтан, иккеті сықылы тылынан оғылары етеген. Білеген манына күсті ақырымен үлі табаратурар. Үлі хағылымыта бұл сыл хағылыны тұттан, бұл объект наға улыған. Мошнанан олен ухнук барда оле. Юра жала сагланара иттен ордук кем халла онан саллата боларан курдук бары аскулаларга эмми эремен итылар. Билеген улахан үлә хөрбәсез химерде хаскулага бара турар. Юра кыгыта эрге болан манна акылаатыттан саглан бүтүн үй саңардалар. Онтан сайсары окургар бар 14 нюмерде хаскулага эмми кызда кайсканын үлә итылар. Түнөр күнөстөрү үлэмет олгынан баран сентябрь тутур биде келер бит. Неден оттон чётко чегенендеге тахлынук. Мантана сылынақсын жоқ қазда улыста суала өрмейіндәнер. Бұйылғы бұланға халтурина улыса әме қабылынна. Түмікке Айсы Николаев жоқ көзгегі тұту тәтіміне ақтегі баран ехірін бәлет әді. Лена Ефимова, Андрей Руковишников, Саха телевидениеті жоқ